Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma sooviksin näidata AutoDeskrevi tarkvaras erinevaid spetsifikatsioonide loomise töövahendeid või viise. Selle näite illustreerimiseks olen ma joonestanud siia tüki seina ja sellel seinal on väga lihtsad mõõdud. See sein on 1000 mm pikk ja täpselt sama palju ka kõrge, height, on samamoodi 1 meeter. Sellel seinal on kolm komponenti ja neid komponente ma näen, kui ma valin seina ja klikin Edit Type, seejärel avanevas dialoogis Structure ja Edit ja näen, et tõepoolest kolm komponenti. Ja kui ma summeerin need kolm komponenti, ma saan, et selle seina kogupaksus on 360 mm. Nendel kõikidel komponentidel on erinev materjal ja minu huvi ongi saada spetsidesse erinevaid materjale, et kuidas seda teha. Näen hetkel siit välja Cancel ja ka sellest Cancel. Vaikimisi ma näen Revit tarkvaras selle seina kogupaksust ja nii öelda ühe komponendina. Ehk jah, tõepoolest ma näen ka siin seda, et juhul kui seinal on viimistusmaterjal ja minu visuaalne esitus on realistik, siis ma näen siin ka võimaliku renderdusmaterjali. Kui ma ka soovin näha enda vaates ka komponente, siis on mul võimalik Properties aknas Parts Visibility valida Show Original asemel Show Parts Apply ja seejärel ma näen neid kolme komponenti ja need kolm komponenti on iga üks eraldi valitavad. Võtan tagasi hetkel Parts Visibility ja Show Original. Spetsifikatsioonide loomiseks on mitu võimalust, seda ka erinevatest asukohtadest. Ühe lihtsama võimalusena võime teha seda Project Browseri vahendusel. Ma näen siin sektsiooni Schedules and Quantities ning kui ma teen siin parema klõpsu, siis ma saan valida siit erinevaid spetsifikatsioonide loomise töövahendeid. Ilmselt kõige lihtsam töövahend on New Schedule Quantities. Klik sellel ja seejärel saan valida nüüd komponendi tüübi, mille kohta ma soovin spetsi luua. Valin siit Walls ja jätan vaikimise nimetuse Wall Schedule. Klikin OK. Seejärel ma saan valida parameetreid, mida ma soovin selle spetsis kuvada ja parameeter on siis veerg. Ma võtan siit näiteks järgmised parameetrid. Aaria või noida hall Ctrl lahvi, et valida korraga ka mitu. Volume, Thermal Resistance, R väärtus, Heat Transfer Coefficient, U väärtus, tootja, Manufacturer ja seejärel ka Structural Material. Ma näen siin seda, et ma saan valida ainult ühte liiki materjali, Structural Material. Seejärel klikin Add ja soovi korral reastan need ümber kasutades nuppe Move Up ja Move Down. Ma panen Structural Material esimeseks. Seejärel Aria, Volume, Thermal Resistance, Heat Transfer ja Manufacturer. Nüüd klikin OK. Juhul kui minu projekt sisaldab vastavaid komponente, ehk siis antud juhul seinasid, siis see spetsifikatsioon koheselt täitub vastavate andmetega. Võimalik, et ma soovin muuta ära, mitu koma kohta ma näen pindala mõistes ja mahu mõistes. Ma lähen selleks Manage paanile, võtan Project Units, seejärel Area ja ütlen näiteks, et kolm kohta peale koma. OK. Ja Volume samamoodi kolm kohta peale koma. OK. Ja klikin OK. Mul on võimalik mõistagi ka spetsifikatsioonides eraldi seisvalt ühele spetsile öelda, et see kuvab neid andmeid ühtemoodi, sõltumatult siis projekti seadetest. Aga antud juhul ma panin paika selle projekti seadetes. Kui nüüd lähemalt vaadata seda spetsifikatsiooni, lähen paanile View ja panen kaks lahti olevat joonist üksteise kõrvuti ja veidi navigeerin neid ümber. Ja kui ma valin selle seina 3D vaates ja omakorda Properties akent, siis sisuliselt minu spetsifikatsioon kuvab seda sama infot, mida ma näen ka Dimensions sektsiooni. On pindala, mis on 1 ruutmeeter, ja on maht, mis on 0,36 kuubmeetrit. Mäletatavasti meie seinatüki mõõdud oli 1000 korda 1000 ja seina paksus on 360, kõik siis millimeetrites. Ja seega tõepoolest me saame kokku 0,36 kuubmeetrit. Nüüd teiselt poolt on mul võimalik luua ka spetsifikatsioone, mis toovad ja eristavad nüüd erinevaid komponente. Ja selle juurde me kohe ka asume. Ma sulgen siit spetsifikatsiooni ja teen 3D vaateakna suuremaks. Materjalide põhist spetsifikatsiooni saan ma luua jällegi alustades Schedules Quantities pealt parem klõps ja New Material Takeoff. Kui mul on võimalik luua seda mõistagi ka Few paani alt ja saan valida siit Schedules ja Material Takeoff. Klik sellel. Jällegi saan ma valida kõigepealt komponendi tüübi. Valin siit nimekirjast Walls, jätan nimetuse samaks ja klikin OK. Saan valida nüüd jällegi parameetrid, mida kuvada loodavas spetsifikatsioonis. Antud juhul ma valin sektsioonist Material Colon need parameetrid, sest need on materjali põhised, mida ma spetsifikatsioonis soovin näha. Kõigepealt näiteks Material Name, Add. Ka siin võin valida ikka Ctrl klahviga, aga antud juhul teen ma seda ühe kaupa. Material Area, Material Volume ja Material Manufacturer, Add. Seejärel klikin OK. Ja taas avaneb mul võimalus näha spetsifikatsiooni koheselt materjalide lõikes. Ma näen, et nüüd on mul kolm eraldi rida, sellepärast minu sein sisaldab kolm erinevat komponenti. Ja kui summa summarumit vaadata, siis see Material Volume annab meile kokku see 0,36. Nii nagu näitas meile ka esimene spetsi tabel. Aga siin siis selle erinevusega, et nüüd on mul materjalid eristatavad ja ma saan teha täpsema kalkulatsiooni. Lisaks sellele
on mul võimalus teha ka kolmas põhispetsifikatsiooni liik. Ma sulgen selle spetsi. Olles 3D vaates, ma võtan uuesti Parts Visibility ja valin siit Show Parts, et näeksin erinevaid komponente. Mul on võimalus nüüd neid komponente eraldiseisult valida ja seejärel Properties aknas panna linnukene kasti Show Shape Handles. Seejärel avaneb mul võimalus neid komponente teha lühemaks, pikemaks ja seda siis sõltumatult nüüd teistest komponentidest. See läbi ma saan täpsemini luua materjalide kokkuvõtteid analüüse spetsifikatsioone. Mul on võimalik mõistagi ka üks komponent jagada kaheks erinevaks tükiks ja seejärel kasutada seal erinevaid materjale. Valin ka selle viimistuskihi ja panen jälle Show Shape Handles ja ka selle tõmban veidi kitsamaks. Kui ma vaatan nüüd enda spetsifikatsioone, enne kõike siis Wall Material Takeoffi ja püüan siin nüüd summa summarum need kokku lüüa, siis ma näen, et maht on endiselt 0,36, kuid tegelikkuses ma ju vähendasin neid komponente, mis tõttu minu ootus võiks olla see, et siin on ka väiksemad numbrid, vähemasti viimistuskihi osas ja soojustuskihi osas. Tegelikkus on aga see, et seda näha peaksime looma kolmandat liiki spetsifikatsiooni, nii et kõik sõltub soovidest, mis liiki on meie komponent. Mis tüüpi. Ma sulgen selle spetsifikatsiooni ja lisan uue spetsi jällegi Schedules Quantities parem klõps ja uuesti võtan ka New Material Takeoff. Kuid selle asemel, et ma siin nüüd võtan Walls, mida ma tegin eelneval sammul, valin ma Parts, jätan nimetuse samaks Part Material Takeoff ja klikin OK. Jällegi saan valida parameetrid, mida kuvatakse minu loodavas spetsis ja nendeks seekord on Material, hoian kontrolklahvi all ja võtan Material Area, võtan ka Material Volume ja võtan ka Material Manufacturer, klikin nupul Add. Järjekorda kergelt muudan, nii et pindala maht ja tootja ja seal klikin OK. Kui ma nüüd vaatan seda spetsifikatsiooni, siis summa summarum enam 0,36 ma kokku ei tule. Ma võtan siia kõrvale ka ülejäänud spetsid, teen nad kõik korra lahti ja seal View ja Tile. Paneme tähele siis seda, et me alustasime spetsist All Schedule, mis näitab kogu seina mahtu ja seda siis eristamata seal olevaid komponente 0,36. Teiselt poolt on mul võimalik teha spetsifikatsioon Wall Material Takeoff tüüpi, kus lahutatakse komponentide põhiselt, kuid seal ei arvestata, kui komponenti on lühemaks või pikemaks tiritud. Ja kolmas spets on siis Part Material Takeoff, kus ma näen, et nüüd need komponentid, mida ma tirisin lühemaks, omavad ka väiksemat mahu väärtust ja ka pindale väärtust. Nii et sellised on need võimalused, kuidas Revit komponentidelt võtta erinevat moodi välja seda infot spetsifikatsioonidesse. Kõik sõltub spetsitüübi valikust.